Efendi Hazretleri'nin 22 Haziran 1975 tarihli hadis-i şerifler. Esselatu vesselam ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. İ'lemu eyyuhel ihvan enne ekberel kitabı kitabullah ve enne ekberel hadi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve kulle muhtesin bid'ah ve kulle bid'atin dalâleh ve kulle dalâletin finnâr ve bi'senedin müstesilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâl يصوم عاشوراء ويأمر به. صدق الله. Hayat-ı Peygamberi'dir okuduklarımız. Kaç günden beri dersiniz. Hayat-ı Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem tasavvufun tüpüdür. Tasavvufun tüpü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatıdır. Tarikatın mülkülleri Allah hepimizin hakkında hayırlanmasını nasip etsin. Akıbetleri çok acıdır. Çünkü Resulullah'ın haline uyması. Tasavvuf zaten laf hali değil, laf sesi değil, hal ilmidir. Hal ilmi değil, hal ilmidir. Hal ilmi ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halidir. Hal, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in haline kendi halimizi uydurabilmek. Ne zaman da dinlediğimiz namazı, orucu, zekatı, haccı vesaire bütün hallerine insan kendini uydurabildiğinde en bahtiyar insan budur. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Aşura günü, Ağustos'ta Muharrem'in 10. günü yani. Oruçlar ve onunla bir yerde emredermiş, siz de tutun diyerekten. O gün, yayın şerifin bir güzel gündür ki Allah-u Teala Musa Aleyhisselam'ı Firavun'un şerrinden kurtardı. Firavun'un helak olduğu Musa Aleyhisselam'da kurtulduğu bir gündür o. Nuh Aleyhisselam'ın gemisindeki yüzenlerin kurtulduğu gündür o gün. Yusuf Aleyhisselam'ın da sizinden, hapisten kurtulduğu gündür. O gün bütün mahlukat oruçlar, bütün mahlukat yuhuş diyor. Mesela onlar bile olsa, ondan dolayı Cenab-ı Peygamber tutmuş ve bir gece en ötesini siz de tutun diyerekten. Fakat Aşure'nin yalnız 10. günü değil, 9'unu da ilave etmiş, 9'da 10, yalnız 10 ile 11'i de beraber tutmayı aktar bulmuşlar. Bakın şimdi, Kâh sallallahu aleyhi ve sellem, yesûmül ismeyn vel hamîd. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her perşembe, her pazartesiyle oruç tutar. Yani dervişlik taslayan, Müslümanlık taslayan, dervişliği de bırak, Müslümanlık taslayan insanların hepsinin de kendisini Peygamber'e uydurması benzetmesi için perşembeyi pazartesi bırakılmak lazım. Aslı olmadıkça, bir manzırtı olmadıkça her pazartesi, her perşembeyi tutarlanır. Yine kâne yesûnun mevurratı külli şehrin selâsete eyyâm. Her aydan bazen ilk üçünü, bazen son üçünü, bazen 13, 14, 15'ini Vakkat sırasıyla her ay 3 gün oruçlanır. Ve kallâ kâne yastırı yayın cuma. Nâziren de cuma günleri iptal ederlermiş. Nâziren. Yine bakınız. Kâne yesûnû zilhicce. Hac ayı var ya, o hac ayının öndeki 9 gününde oruçlanır. 10. güne oruç tutmak mekruh hacılara. Kurban kesecek. Etmeyeceğiz gün. Kurban kesinceye kadar oruçlu durur. Kurbanını kestikten sonra kurbanın etiyle iftar eder. Mümkün 9 gününü Zülhicce'den muhakkak oruçla lazım. Yani bize de layık olan ama işimiz var. İş ihtiyaç kadardır. İhtiyaçtan fazla olan işler ki insanın yorgunluğa ve fazla para kazanmaya sevk eder, onlar dünyanın muhabbetinin halidir. Dünya sevmekten vardır. Maksat, karnını doyurup Allah'a ibadet edecek kadar bir kuvvet elde etsin miydi? Çoluk çocuğunun nefesini tanrı değil mi? Kafi göre olur. Ondan sonra ibadet saati kendisine vermesi lazım bir insan kılın. Kâne yasûmü tis'et zilhicce ve yevme aşûra. Yine 19'unu Zilhicce'nin tutuyor, arkadan Aşura günü tutuyor ve selâzide eyyâmen min kulli şehrin. Her aydan da 3 gün tutuyor. Her aydan. Yaz ve kış. Her ay 3 gün oruç tutuyor.
Evvel ismeyn. Ayın ilk pazartesi. Minneşşehri. Ve kamis ve lissin yani cumartesi esra. Bir ertesi haftanın da Perşembesiyle pazartesini tutuyor. Bir hafta bir kısmını, bir haftada bir kısmını. Bak şimdi. Yani yasûmü nefşâri eskette. Her ay cumartesi tutardı. Her ay cumartesi. Vel ahaden pazar tutar. Vel ismen pazartesi tutardı. Bu ay efendim cumartesi, pazar tutuyor. Dünyayı ağırsa öteki aydan selâta vel ermâ vel hamis salih çarşamba tercih ediyor. Ve bu sırada senenin her günü oruçlu geçmiş oluyor. Bak, bugün belki biter bu ders ama bugün gitmesin diyerekten biraz arada başka bir ders istiyorum ki bunu gelecek derste bitirelim inşallah. Şimdi Gazali, İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh eyyühelleret diye maruf bir kitabı var. Çocuğuna hediye ettiği bir kitabı var. Bu kitabında bazı bu derse ait fazailden bahsetmiş. Onlardan da biraz okuyayım ki gitsin. Vakit gitsin. İnsan için lazım olan şey mütabaat-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mütabaattır. Uyumak ona. Onun yaptığı gibi yapmak, yaptığı gibi yapmak, yediği gibi yemek, gezdiği gibi gezmek, yediği gibi gezmek. Mekâne nefsinin bir riyâd-ı nefsi sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendi nefsinden emin ve Allah-u Teala'nın himayesinde ve hırsında masum hiçbir de yapamaz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Cenab-ı Hak onu himayesine almış, hırsını almış, emniyetine almış, onu kendine başka bırakmaz. Hiçbir de yaptırmaz yani. Sana da fazla mağaz. Bu masum olduğu halde bak nasıl bir riyazet yapıyor. Her gün oruç tutuyor demek. Mümkünleti ek, bu orucun ne faydası var? Çünkü azmek yusil sahibihu ila a'la illiyyin. İnsanı en yüksek makama ulaştıran mümin azlığıdır. Çok yemekle insan yükselemez. Vücudu şişer. Kuvveti artar. Fakat a'la illiyyin diye ruhaniyet makamlarına yükselemez. Yani az yemeklik insanı böyle makam-ı âlâ illiyine iliştirir ki o da oruç olur. Bir sabahleyin için işte o da. Geceden yani bir şey vaktinde. Kesreti yenzilü sahibehu ilâ esfel-i sâfili. Çok yemekte insanı esfel-i sâfili hayvanlar da rezil. Müslümanlar yakın zamana kadar bir öğünle, bazen de 2 öğünle iktifa ederlerken bugün 3'e çıkarmış. Sabah, öğle, akşam. 22, 5 tane şeysine muvafık. Bu da Avrupa'da müzik. Halbuki eski Müslüman bir sabah yediğimizi bir de akşam yedir. Dinlemeleri Müslü diyerekten bir evliya Allah var. O diyor ki La teskinül hikme biniyetin mülü et-ta'amın. Hikmet denilen bir nur var ya. Hikmet denilen bir nimet, bir devlet var. O dolgun midelerde bulunmaz diyor. O hikmet ne kadar okursan oku, ne kadar bilirsen bil. Fakat o hikmet nimeti dolgun midelere inmez. Durmaz ondan. Müslüman İmam Gazali Hazretleri'nin Minhâz-ül Âbidin ismini bir kitabı daha var. O kitabında da demiş ki ben Lübnan dağında birçok Ricâullah Haylullah ile karşılaştım. Bana dediler ki sen en dünyaya benziyor da bunlara söyle ki tek şeye çok dikkat etsinler. Çünkü yemeği çok yapar, yer, yemeği çok yesin, o ibadetin lezzetini bulamaz. Geceleri uyuma kadar, ibadet, gündüzleri akşama kadar ibadetin lezzetini bulamaz, çünkü bak tok. Tokun açsan hali o haber olmaz derler ya. Büyüklerin nasihati bu, benim büyüklerimde. La yüzdedir lezzetin ibadet. Ondan yemin kesiren, her kim çok uyuyorsa, la yüzdedir bereketi ömrüyü. O da ömrünün bereketini bulamaz. Ömrünün bereketini bulamaz. Uykuları geçiyorlar.
yusur fudûl kelam. Çok konuşuyor, olsun çok konuşma. فَلَا تَخْرُجُ مِنَ الدُّنْيَا عَلَى دِينِ الْإِسْلَامِ. Dünyadan İslam diniyle çıkamaz. Dünyadan İslam diniyle çıkamaz. Allah'ıma buyur. Dilinin çok konuşacağına Allah'ın zikriyle meşgul et. Tesbihiyle meşgul et. Tefekkürle meşgul et kendini. Şimdi bak, ya bütün zenginler sefa peşinde. Neden? Çokluktan. Çokluğu neyle geçirecek? Sefaya geçirecek. Bu, yeter insana bu zarar yani. Sahip denilen bir zat var. Allah'tan. O diyor ki, bütün hayırlar 4 şeyin içerisindedir. Bütün hayırlar 4 şeyin içerisindedir. Ki, evliya denilen, budala dedikleri zatlar, bunlardan olur. Bunlardan birisi, el-cü' açlıktır. Açlık ve re'si malina, bizim re'si malimiz, sermayemiz, bizim sermayemiz açlıktır. Çünkü âlâ illiyine ancak açlık açılır. Topluluk açılmaz. Lâlâ ennemâ huve bisebebi zû'u ve sabrın. Bu âlâ illiyine çıkmak, ibadetin lezzetini bulmak, vesaire kemalat, ancak açlık ve sabır olur. Ama bu açlık neyse ifrat-ı vücudu. Çok açılıp da vücudu düşürecek, kuvvetten alacak kadar değil. Maksat, orta. Çünkü o senin bileğindir. Ona lazım olan kuvveti yaparsan seni taşımaz. Mesela arabaların benzini var, bu benzinin komattan seni taşımadığı gibi, efendim, o kuvvetle hasılamız gözükten ibadet saat edemezsin. Kendini çok riyazete verir, oruca verir de, vücudunu düşürür de, namaz söyledik hale gelirsen, halbuki namaz oruçtan aktar. 2 rekat namaz, bir oruca bedeldir. Akşama kadar aktarırsın, 2 rekat namaz, 2 dakikada kılınırsa, o ondan aktarır. O ibadetteki, namazdaki aktarlık üstündür. Onun için, kesret-i kelam, çok konuşanlar dünyadan İslam diniyle çıkamaz dedi ya, buna karşısında diyor ki, bazı reisler demişler, İhfaz lisanik, dilini tut, dilini tut. Çünkü belalar müekkedül liman, sözlere bağlıdır, söze göre gelecek başa gelir. Abdullah bin Barik denilen bir evliya var, müşahitten ve hadis alimizdir. Diyor ki, İhfaz lisanik, dilini tut. İnne lisan seri'ül ilel mer'i fî katlihi. İnsanın ölümüne katline en süratli şey dilidir. Dilidir. Ve inne lisan delilül fuat. Lisan gönlün de delilidir. Gönlünde ne varsa o diline çıkacak. Kalpte ne varsa o akar akıttığınız vakitte. Bal varsa bal akar. Sirke varsa sirke akar akıttığınız vakitte. Kalbinizde Allah rızası dolu, Allah'la meşgulsa, bu kalpten Allah'a itaatlik, nasihatler çıkar. Fakat dünya ile doluysa, boş laflar çıkar. Güzel işte. Lisan ise esedike. Lisanın senin aslınındır. İyi dikkat et. İn ersette külüke, o bağlı duruyor orada kenarda. Bıraktın bir de evveletini yiyor. Aslında ne yapar? Hak alalım. Malik bir dünya hakkında bir izakla. Öyle diyor ki, İzâ râite kasâvatan fî kalbike. Kalbinde kasavat var. Sıkıntı var, darlık var. Birçok şeyler, kasavat. Ve lehnen fî bedenike. Bedeninde bir ağırlık, yorgunluk, iştahsızlık, geçmiş şeysi yok, gücü yok. Ve irmanen fî rızık. Rızkında da darlık var. Çalışıyor ama ekmek parasını zor tutuyor. Allah ne olsun. Hâlen enneke tekellente fîmâ lâ yani. İyidir ki sen hoşa gitmeyen sözleri konuşursun. Boş laflar konuşursun. Sen şimdi dersin ki, Hoca Efendi,
Ne kadar budala insanlar var ki çeneleri boş konuşur, rızıklarda pek olur. Vardır öyle insanlar ki rızıkları boldur. Sen hesaba onları katma, sen bu boyun dediğine bak. Sende bir kasalık kalp varsa, rızkında bir darlığın varsa, vücudunda bir ağırlığın varsa, bil ki konuşmalarındaki hatalarından dolayıdır. Boş laflarla önüm gitmiş, bakın gitmiş. Demişler ki, efdalus sadaka hifzul lisan. Efdalus sadaka hifzul lisan. Sadakanın en afdalı, çok para verirsin, 500 lira, 1000 lira, 50 bin lira, 100 bin lira, efdal, hayır. Hifzul lisan, dilini tutabiliyor musun? En efdal sadaka o. Çünkü onu alıştırdın mı başkalara, mahvoldun işte. Efdalus sadaka hifzul lisan. وَمَنْ كَفَّ لِسَانُهُ سَتَرَ اللّٰهُ عَوَّةً. Kim dilini tutarsa Allah onun ayıklarını atar. Şimdi öyle bir bak, dikkat edecek misiniz bilmem. Şimdi öyle bir zerre düştük ki, dili tutmak böyle. Ne kadar yalan var, ne kadar iftira var birbirlerinin aleyhinde böyle yalan diyoruz. Nerede düşüneceksin artık bu kemalat-ı insaniyeyi sen? İnsanların kemalatı parayı toplamak ve mevkilerin sahibi olmak. Bunun için nasıl konuşursa konuşuyor adam. Aleyhisselam. Halbuki bakın İslam'da ne kadar kötü. Konuşurken bir yandan konuşacak, kimseyi incitmeyecek, kimseyi dağıtmayacak, kimsenin aleyhinde konuşmayacak, hatasını kimsenin ortaya koymayacak, insanların hatasını ortaya koyanların hatalarını Allah onun yüzüne çarpacak. Binaenle bunları çok dikkat isteyen şeylerdir bu beytlerin sözleri, çok büyük kıymetli sözlerdir. Onun için neydi? Kelâb ibn Adem belâ'ın illâ zikrullah. Beladır diyor, vaktini kaçırıyorsun, ömrünü tüketiyorsun, boş eder. Ancak Allah'a fayda verecek şey, sana fayda verecek şey, bütün laf. La yekbelü amel abdihi, la yekbelü amel abdihi, hatta la yavra an insanı. Sükûtül lisan, selâmetül insan, hepimizin bildiğimiz. Sükûtül lisan, selâmetül insan. İnsanın selameti dilini tutmakta. Dil tutulmaz, mide doldukça. Mide tutkan, dili tutmak mümkün değil. Onun için Oruç Cenab-ı Peygamber çok istiyordu ki, açlık insanı konuşmaya meydan vermez. Açlıktan, kendi derdinin meşguldür. Karnını sıkıyoruz, demin geçen derste okuduk, cenazeye derdini taş ve alıp sıkıyoruz değil mi? Gidiyor artı eşeği değil miydi? Sahurluk var ya. Allah. Belâ'ül insan minel lisan. İnsanın belaları hep dilinden gelirmiş. Salâhul insan fî hüsnül lisan. İnsanın salahı da dilini tutmaklıymış. Telefül insan min tarafül insan. Yine insanların talebi lisanlarından oluyor. Şimdi az dedi. Az konuştu diyor. Şimdi diyor ki az da uyuyor. Uyku da alacak. Mesela 6 saat uyku yeter derler. 6'dan aşağısı yaşlılar için belki fakat 8 saat ortadır ama 6 saat insana yeter. İnsanın ömrü sermayesi olduğuna göre tabi bu ömrü içinde namaz kılacak. Kur'an okuyacak. İkini yapacak. Tesbih de bunlar uyanıklığa bağlı. Uyuduğu zaman tabiatıyla bunlardan mahrum kalacaktır. Uyuduğu vakti. Bu ömür denilen şeyleri uykuyla gitmeyecek, insan da tabiatıyla bu fadailden mahrum kalacak. Bununla beraber kesretü's salâh. Ekmeğini azalt. Lafı azalt, uykuyu azalt ama namazı çoğalt. Namazı çoğalt. Ve kesretü's salâh. لأنها جامعة لأنواع العبادات النفسية والبدنية والمالية. Çünkü namaz, bütün ibadetlerin her çeşidini yapar. Bedenden bir kere yatıp kalkıyoruz. Mali olaraktan da bedenleri ücretiniz bir şekilde. Kalbiniz ona göre, taharetiniz, tabi namaz kılmak için yıkanacağız, abdestleneceğiz. Kesri ayva, tabi namaz kılmak için örtüneceğiz, açık olaraktan kılınmaz. Ve teveccühüyle Kabe'ye karşı yöneleceğiz. Hatırına da gelecekler şeyler. Bununla beraber ve izhar-ı huşu biz de hudu, huşu denilen bir şeyi katmaya çalışıyoruz, yapmaya çalışacağız.
Allah. Ve münacatur Rahman. Allah rızası Cenab-ı Hak Rahman Ya Rabbi diyerekten. Ve kıraatul Kur'an. Hepsi menazının içerisinde. Kur'an okuyoruz, elhamdan bakıyoruz. Ve tekellim-i şehadeteyn. Kelime-i şehadet diyor Tevhiyatlı'da. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en la Resulullah. Yemeklerimiz ala hayatı cemî'il ehvâl-i insan. Kıyamen ayakta duruyoruz. Ku'uden oturuyoruz. Rükûda inhenâen, tekbiren, tesbihen, tehlilen, tevhilen. Hepsini bunları yapıyoruz. Hep namazın içerisinde. Namaz diye her çeşit ibadeti canlı. Bunun için Cenab-ı Peygamber'in ibadeti namazlarını okuduk ya. Bir yerde namaz kılıyor, kalkarken namaz kılıyor, yolda kılıyor. Efendim, gece kalkıyor, kılıyor. Gece ibadetlerine kadar kaldı. Hangimiz şimdi kalkıda gibi bir ibadet ediliyor? Niçin? Karnımız yok. Gece ibadetine aşağı kalkılıyor. Doktorun kalkısı çok mu? Bundan sonra da kesresiz sadaka. Lafı az yap. Efendim, yemeği az yap, uykuyu az yap, ama namazı çok yap, sadakayı da çok yap. Vel-afdalü sadaka en yekine min ahabbi envâlik. Sadaka, insanın en sevdiği maldan olur. Sadaka, insanın en sevdiği malı neyse, ondan verir. Artar, kullanamayacaksın, yiyemeyeceksin, harcayamayacaksın, onu verirsin. Bu sadaka. Öyle adı sadaka olursun. Min ahabbi envâlik diyor. Malının en sevdiğinden verir. İzinli, mal sahibi fakat, gayri sadaka, öyle diyor. Mal, senin verdiğindir. Vermediğin senin değil, başkasının mirası kimsenin durur. Çünkü Allah'tan, mâ indeki minkat, ve mâ indallâhu bâk. Senin yanındaki fani, ilahideki bâki, hangisinin ilahiye verdiğin sadaka. Verdiğin sadaka. Estağfirullah. Lan tenâle birra hatta tunfiqû mimmâ tü'd. Çünkü bu demedi. Mimmâ tü'd. Sadakanın iyiliklerin en güzeli, İslam'ın en güzeli, tunfiqû, infak edilsin ama mimmâ tü'dün ezliğinden. Sevdiğinden verecek. Onu bir yerde gördün mü? Görmüşsün de. Sevdiğini, sevdiğin gibi verecek. Kıyamet Hazreti Enes diyor, kıyamette bir adam gelmiş. Çağırmışlar. Yani bir yanlış var adam. Çıkarmışlar. Demişler gördün mü azabı? Gördüm. Şimdi dünya kadar malın olsun sen. Bu malını verir misin o azaptan kurtulmak için? Verir. Gördü ya. Cehennemi bir sıkıntı gördüm. Şimdi dünya malı olsa onun, hepsini ben verir de aman oraya bir daha benzemedim. Konu verir diyor. Şimdi bak diyor ki, doğru söyleme bu. Bu doğru söylemiyor. Çünkü ben ona dünyadayken birazını verdim de o birazını cevap alır. Şimdi bugün nasıl verir kendine? Eğer ki bir iddia cain felem tefat. Ve fiizen an Ali radıyallahu anh. Şimdi Ali radıyallahu anh'tan bir hikaye naklediyor. Resulullah Efendimiz'e sormuş Hazreti Ali Kerramallahu aleyhi. Ya Resulallah Kıraatul Kur'an. Kur'an'ı okumak istiyorum. Ne dersin, ne buyurursun? Aleyke bir sadaka. Yani sadakaya devam et, sadakaya mülazimet et. Kur'an'ı oku ama sadakayı da bırakma. İnna eman minen nâr. Çünkü sadaka senin ateşten kurtulma, cehennemden kurtulma bir eman. Onun için neler düşüp fitten resim. Yarım hurmacıklı olsa, yarım hurmacıklı yani. Onunla da kendini cehennemden korumaya çalış, mümkünse onu da ver. Bundan ne olacak diye bırakma. Öyle söyledim. Kultu ve salatu aleyh. Ya Resulallah sana salatü selam getirmek istiyorum. Ne dersin? Aleyke bir sadaka. Salatü selam getir ama sadakayı da devam. İnneha fil kalbi. Kultu ve tesbih. Tesbih çekeyim. Kal aleyke bir sadaka. Sadakayı devam. Tesbih çek. Çek ama sadakayı da bırak. Çünkü inneha mühürül hurul ilm. Cennetteki nikah kıyarız nikah kıyarken kaç para vereceksin nikah parası bakalım? 10 lira, 100 lira, 1000 lira. Bu nikahlarda dinden
Yüz denilen köy, sünnet yayınlar var, vacip hesap etmek. Vacip. Herkes nikah kıyırdıktan sonra hanımına vereceği yüzü takdir ediyor. Takdirsiz olan aldın mı aldın, verdin verdin, hadi yallah. Olmaz öyle. Bir gaye bir usulü dünya var. Bu usulü dünyaya da rahat lazım. Yanlışını az deyince, geçen bir şey duydum. Acı geldi bana. Yahudi çocuğu evleniyor. Bizim İslam Adamımızın davet etmiş. Bizim hayroda nikah kıyılacak. Sen de geldin. O adam da gitmiş. 2 saat orada tam merasim yapılmış. Topal, neler okuyor, neler diyorsa işte üfürüp bir şeyler ediyor. 2 saat orada bir merasimle efendim nikah cemiyeti yapılıyor. Bizim nikah cemiyetimizde ne oluyor? Salat selam atıyoruz efendim. Ondan sonra aldım oğlum aldım, sen de vardın mı vardım diyor. Yani bunu ne verirse bakalım buna? Ben merkep almıyorum ki diyenler de var, Allah muhafaza etsin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir bu. O takdir etmiş bunu, kızına da takdir etmiş, başkalarında da İslam'da bugüne kadar da geldik. Bir adet-i anenedir. Ve kitaplarımızda da bu kayıt mevcuttur ki, nikah kıyılırken mühürle beraber söylenir. Buna altın para olarak mesela işaret ki, altının sesi değişmez. Bizim kağıt paraların sesi mütemadiyen değişiyor mesela. Ama altının sesi malen şeyde duruyor. 10 lira, 20 lira, 30 lira mesela. Altın para üzerinden, ben sana mühür takdir etsin diyorsun. O da senin yakına sağlıkta bu paralar demez ama demez. Fakat onun takdiri vardır. Hem de belki bize göre de bunu hanımın eline götür. En halal para, kazançlara bir çeşit. Bunun en halali hanıma verdiğimiz bu nikah parası. Mesela bazı hastalar vardır ki tedavi olmaları müşkül olur. Doktorlar da anlıyor. Bunun için der ki hanımın nikah parasından al bir fazla. Bundan git biraz tereyağı al, biraz da bal al. Biraz da insan suyundan karıştır. Bundan sabahları aç karnına işte yirsen iyi olursun filan diye öğretsen de böyle şeyler de vardır. Benennehu ibadet. Oruçludur, uyuyacak biraz. Bak, bu da ibadet. Oruçlunun uykusu da ibadettir. Ve dua'u müstecabet. Yalvarır ya Rabbi der. Bunu da Allah kabul eder. Beni aç. Hak rızası için açın. Bu aç ondan dolayı. Duasını da Cenab-ı Hak açın. Ve amelihul mubah. Ameli de kat kat. Çünkü bir gayri. Allah rızası için bir insan bir günün orucu onu 70 sene 70 sene cehennemden uzak eder. Yani yüzünü görmez yani. Onun için velihâdâ ihtâre bâdü sâdât-ı sufiyye, sâdât-ı sufiyye, sufuların büyükleri insanlar ihtiyar etmişler ki savvütte bütün gün oruç. Elhamdülillah duydum ben geçen bir efendi bütün gün oruç diyor. Bayram günleri müstesna tabii. Allah nasip etmiş. Ve bazı savvı Davud, bunların bazı da bir gün yiyor, bir gün yiyor. Savvı Davud. Ve bazı küllesneyn vel hamis. Bazı da her pazartesi, her perşembe istiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in tuttuğu gibi. Bazı bir hafta istiyor, öbür hafta öbür hafta istiyor. Eyyam-ül Bur her gün, her ayın 13, 14, 15'ini gezer böylece tutuyor. Tabii saatlarda bu nispetten çok oluyor. Lakin şeratu savm, oruçta şart kıldılar. Adem-i gafil beden, bedeni zayıfletmemek şartıyla. Bedenin ihtiyacı olan gıdayı vererekten bedeni zayıfletmemek şartıyla oruç tutacak. Yoksa böylecesine değil. Çünkü beden fazla düştü müydü insan hayalata kapılır. Hayalata kapılınca evham alır kendisine, tımarhanede bulur kendisine. Onun için teyemmü'us salah, insana bakarsın, namazdan da alır. Ve salatu efdalü mine's-savm, namaz efdalü mine's-savm, oruçtan efdaldir. Kema fî vesâya Lokman libnihi, Lokman aleyhisselam çocuğuna da böyle vasiyet etmiş. Şimdi dersimize gelelim. Kân yudahhi bikebeşeyn ekreneyn emleheyn ve kâne yüsemmî feyükem. Kurban keserken Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buynuzlu, dolgun efendim bir koç kesiyor. 2 tane gebeşeyn. Böyle buynuzlu ve dolgun.
hem de keserken Bismillah diyor, bir de Allahu Ekber derken tekbir ile kesiyor. Bunun için bize de aynı sünnet olmuştur. Kurbanlarımızı bu sırada keser elhamdülillah. Ve kâne yadrıbı fil hamdi bin ni'al vel cedid. İçki içenleri ayakkabıyla ve sopayla da döverlerdi. Kân yeda'ul yumna alel yusra fissalâh. Namazdayken sağ ellerini sol ellerin üzerine koyarlardı. Ki bizim yaptığımız gibi. Burubbana messelihyetuhu. Bazen namazda şöyle sakallarından mesederlermiş. Öyle yusalli namaz kıldığı halde öyle olmaz şartıyla. Böyle hani yaparım tekrar bu olmaz. Bir kere öyle tutar öyle durur. Bu da Resulullah'a ait. Kâne Tüdemmirul hayl. Atı beslerlermiş. Atın beslemesini bir müddet atı besliyor. Zümrüt kelimesi. Atı besliyor. Ondan sonra yemini kesiyor. Atı yenliyor. Bir ay 15 gün mesela yendiriyor mütemadiyen. Sonra o yemi kesiyor. Azaltıyor yani yemini. Şu koşucuların hayvanları koşturacakları zaman yaptıkları gibi Cenab-ı Peygamber bunu hayvanlar daha çevik olurlarmış yani. Bir müddet besleniyor, ondan sonra onun yemini azaltaraktan bu aldığı eti vücudunda kuvvetlendirip sıkıştırıyor demek. Kâne yu'admiru alel esmâ. Rüyaları görülen isimler üzerine tabir buyururlarmış. Mesela Hasan isimli bir adamı görmüş, o iyi. Cemil isimli bir adamı görmüş rüyasında mesela, güzel. Bir de taş demir gibi birisini görmüş, o da taş demir gibi oldu. Kâne yu'dibühür rü'yel hasene. Görülen rüya, güzel rüyalar, hoşlarına gidermiş. İşte ben bu akşam şöyle uçtum, şöyle denizlerdim, yüzdüm, işte göklere çıktım, Kabe'ye gittim, melekler gibi falan. Bu gibi rüyalar insanların hepimizin aklına gider. Kâne yu'dibühür süs. Ete, kilit dediğimiz gibi. Etle suyu yapıp, etiye doğrayıp üzerine kalkıyıp, bereketli bir mahsul olur. Herkes yanında. Kâne yu'dibühü izâ kharaca en yesna ya Raşid, ya Necih. Bir yere giderken birisi ya Raşid diye seslenirse, ya Necih diye seslenirse hoşuna gider. Çünkü Raşid güzel bir felah verici şeyler. Bunlar o gibi şeyler hoşlanmaya gider ki bu iş iyi olacağını alamet. Yu'dibül fâgiyeh. Tüne çiçeği. Bu da hoşlarına gidermiş. Yani yu'dibül kar. Sabah da hoşlarına gidermiş. Severlermiş sabah. Sabahta birçok fawaid bahsediyorlar. Aklın da kemale ulaşmasına, kuvvetlenmesine de sebep olurmuş diyorlar. Kâne yu'dibül en yudâ racül bi ehabbi esmâihi ileyh ve ehabbi günâh. Arkadaşlarınızı çağırırken en güzel adı neyse öyle çağırın. En güzel künyesi neyse öyle çağırın. Ahabbi ismi. Mesela Ali Bey, Hasan Bey, Ahmet diye bağırmaktansa böyle isminin hoşuna gidecek bir şeyler takip etmesi, söylemesi hoşlarına gidermiş. Yani yu'cibühül tıbbîhü birrıkat. Tıbbîhün munkalibi. Tıbbîh ile bıttı bir. İkisi de Arapçada karpuz manasına geliyor. Yakup manasına. Bunu hurmeyle yemesi de hoşlarına gidermiş. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kâne yu'cibühü en yusra alel-rıtab. Hurma ile iftar etmeleri de hoşuna gidermiş. Yaş hurma. Rıtab yaş hurma. Madem rıtab yaş hurma bulunursa, oruçlarını yaş hurma ile bozmak hoşlarına gidermiş. Ve aleksemde izâlemin ki rıtab. Hurma yoksa, yaş hurma yoksa, kuru hurmayla, ki de temir diyorlar zamanla, kuru hurmayla iftar ederlermiş. Ve yaksın bihinne, yemekten sonra yine üzerlerinden birer hurmayı yerekten katlederlermiş. Evvelinde hurmayla, sonradan yine nihayetinde hurma yerlermiş. Ve cealhunne vitre. 3, 3, ev 5, ev 7. Ya 3, ya 5, gece bir olmak suretiyle iftarda, namazdan evvel bunlarla iftar ederlermiş. Yani yüzünü nazar ile ütrüç. Turunç. Buna bakmak da hoşlarına gidermiş. Elmaya bakmak da hoşlarına gidermiş.
Elmada kabail çok. Rengi ayrı, tadı ayrı, kokusu ayrı, lezzeti ayrı. Hepsi onun Cenab-ı Hak içerisinde toplamıştır. Onun için bakıldığımızda insanlardan Allah'a şükrettik lazım ki ne güzel bir meyveler, bol bol yazın da var, kışın da var. Cennet gibi maşallah memleketlerimiz. Allah münasebinizden almasın. Yani yücibühün nazarı ile kuda. Yeşilliklere, ormanlar, bahçeler, meyvelikler, bunlara bakmak da hoşlarına gidermiş. Akarsular, bunlara bakmak da hoşlarına gidermiş. Yani yücibü teheccüdün elleyin. Bunlardan en daha üstünü gece namazları teheccüd. Gece namazı. Şimdi mesela bizim buralarda gecelerimiz kısadır. Gecelerimiz kısa olduğu için yatmazdan evvel yatsıyı kıldıkça bir abdest tazeler, hiç olmazsa ne kadar bir namaz kılabilirdi yaparsak inşallah umarız ki bu da teheccüdümüzün yerine geçsin. Çünkü uzun gecelerde mümkün gibi kalkar. Fakat şimdi ancak 3 saat arada. Bu 3 saatin nasıl bileceksin de kalkacaksın, bazı yorgun kimselerdir. Bunu bir süre yaparlarsa inşallah teheccüd fazileti kazanırlar. كان يجب أن يدعو ثلاثا وأن يستغفر ثلاثا. Dua ederken 3 defa söylemeyi. Ya Rab beni mağfiret et. Ya Rab beni mağfiret et. Ya Rab şunu ver bana. Ya Rab şunu ver bana. Ya Rab bundan beni muhafaza et. Ya Rab bundan beni muhafaza et. Bunu 3 kere söylüyor. Estağfurullah selasın. İstiğfarı da en aşağı 3 kere yapıyor. Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah 3 kere yapıyor. Hadi bir selat selam atayalım Resulullah'ın için. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyina ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina ahlak Resulullah diyoruz ya, ahlak Resulullah'ı şöyle sıralamışlar. Sabır, şükür, tevekkül, yakın, sehavet. Bakırlığın zıttı sehavet. Cüneyd-i Bağdadi rahmetullahi aleyh diyor ki, Erbaun, tuğutilur racül ilâ makamil mukarrabîn. 4 şey var ki, bunlar insanları mukarrabînin makamına eriştirir. 4 şey, insanları mukarrabinin makamına eriştirir. Ve in kalle ilmuhu ve ameluhu. İlmi az olsa da, ameli de az olsa, o 4 şey mukarrabinin makamına eriştirir. Birisi film, ikincisi sehavet, üçüncüsü husnül hulk, dördüncüsü de tevadu. Tevadu, alçak gönüllülük. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki, Kemal-ı Racül Erbatı. İnsanın kemali, olgunlaşması, olgunluğunun alameti geçilir. Birisi, Es-seha indel zille. Şimdi yukarıda seha dedi ama bu da daha yok kan verir, az kan verir. Çok kan vermek sehadır. Fakat kendin de muhtaçsın, öyleyken verebilmek Hazreti Ali Efendimiz'e göre daha âlâ. Ve sevâdu indel devle. Şimdi bizim gibi birisi tevazı eder olur. Fakat mesela teşkitin şey olmazsa bakan olmuş. Bakanın tevazu, başbakan oldu, hangi bakan oldu? Değişiyor. Buradaki tevazu daha makul. Şimdi tevazu etsek kimse bırakasın ona. Pekala. Alçak gönüllü bir adam derler. Fakat büyük bir adamın alçak gönüllülük yapması, tevazu göstermesi bu büyük, en büyük bir İndet davle diyor. Vel affu indel kudra. Bir de ben seni affettim, bir kerahat yapacak birisi. Ben seni affettim. İyi ama hakkından gelemedin zaten. Hakkından gelemedin, affettim dersin öyle olur. Fakat hakkından geleceğin bir adamını affetmek, bu daha.
Böyle ata bir gayri minne. Bir de veriyorsun ama başa takmıyor. Başa taklamak şartıyla olan ata. Müddetlerini kübradından büyük zat var. Bu da vasiyetten ötürmüş ki. Min vâsâfil fukara ve en lâ yemurru aleyhi yevmin illâ ve yetesaddaq. Ve lâ bikkâ'atin ev bisunası minmen yâmen. Ne kadar az olsa illa her gün bir sadaka vermek kâfidir. Kanaatı da fıkret etmiş. İmam Şafii diyor ki, kül ganiyyül kalp, kalbi zenginlerden olsun. Eli zengin olmuş, kesesi zengin olmuş, para etmez, gönlü zengin olsun. Ben onlardan oldum İmam Şafii. Vakna bil galil, az da olsa ona kanaat et. Mutlaka çokların elindekilerine gözlükle. Hiç, ve la tatluk maaşen, kimseden bir şey istemez. Öldü. Maaş, hele burada devlet kapısına da işaret var. Maaşlar ekseriyetle devlet kapısına gelir. Dün bir genç geldi. Ben de üzüldüm ya. Bu sene son sınıfın talebesiymiş. Bir dersten de kalmış. Bu beklemeli mi diyorlar mı? Bu dersler arası kalacak. Atılacak mesela yani. Gelmiş. Bir ümit. Acaba olur da bir duasıyla bu işi kurtarabilir miyim falan diyerekten. Bakın çok naif. Ne üzülüyorsun ya? Belki cennetinde verecek hayırlısın. Geçemezsen, ekmek kapısı yok öyle. Bir kapıdan bulamazsan, bin kapıdan Allah rızık verir insanlara bak, bu kadar insan hep dünyada düşünüyorlar. Mutlaka maaştan gitmek şart değil ya. Bilmem de, oradan belki darılır mısınız bilmem de, bu maaşla bugün çok talebe okuyor. 100 binlerce, 280 diyor giden bir şeyde. Bu kadar dolu. Hep gözleri memurlukta bu insanlar. Hep gözleri okuyalım da bir masaya oturalım da buradan bir maaş alalım derdi var insanların. Halbuki bu çok hatalı bir şey. Okuduktan sonra bir mesleğin sahibi ol. Ticaretin sahibi ol, sanatın sahibi ol, ilmin sahibi olursan ol. Devlet kapısından para bekleyeceğine, kazancının kafanı işleterekten, kafalar bir kere memuriyette uyur çünkü düşünmeye meydan kalmaz. Kafan biliyorsun ki ben de bu masada benim bu işim var. Ne düşüneceğim artık? Geleceğiz, imza ederim ister. Ama çalışan adamın kafası mütemadiyen ister. Nasıl efendi burada kıtlıların üstüne çıkayım bunlardan daha iyi para kazanayım diyerekten kafasını mütemadiyen çalıştırmak mecburiyetindedir. Ama öteki memur edilmiş ki oturduğumun nasıl olsa üstüne bir şey var, tercih var, işi yolunda demektir. Onun için burada İmam Şafii çok haklı söylemiş. Nit, ve la tatlık maaşan. Min değil diyor, yani adi, alçak insanlardan da bir şey istemez. Bir var ki insanlar cömerttir, kivardır, naziktir, verirken de utanarak verir, sıkılarak verir, mahcup olaraktan verir, afet, durumur et, layıklı bir şey değil ha, kabul ediniz de, bunu bir derece. Bir de var ki verirken istemeyen, karhen verir, aldığında da sen de pişman olursun ama ne yapayım, zorlasın da vardır. وَلَاكِنْ لِلْعَيْشِ مَجْرُوهُ الْفُؤَاتِ Maaşın için, idare-i maişetin için gönlünü yaralama. Gönlünü maişetin için yaralama. Allah rezzaktır. Allah rezzaktır. Hiç kimse aç kalmamıştır, hiç kimseden açlıktan ölmemiştir. اِنَّمَا الرِّزْقُ عَلَى اللّٰهِ الْكَرِيمِ Bütün mahlukatın rızkı Allah'a. Fakat biz er-rızkı alallah'a yazarız. Kapıların üzerine, dükkanların üzerinde er-rızkı alallah'tır ama içimiz durmaz bile. Urrayası durur ama bizim ona şeyimiz itimadımız çok zayıftır. Yüzünüzde اَتَّâmِنُ لَا يُشْبَهُ اَبَدًا Tamah eden, tamah çok herhalde söylediler ya, üstümüzün misali, اَتَّâmِنُ لَا يُشْبَهُ اَبَدًا Tamah sahibi ebediyen doymaz. Ebediyen doymaz, ibaret. لَاَنَّهُ tamah, bak ne kadar, tamah denilen sığır, ayın hakkıdan vardır, türlü mücerrad hazırdır, hepsi boş hakkıdır. Tamah hazırdır, üçü de boş, işleri boş. Allah kullarınıza tutun, tevfikat sonunda aynısına nasıl etsin. Sevgili razı olduğu kulların arasına kabul etsin inşallah.
Bu Müslümanın şartlarını unuttuk galiba. Müslümanlığın şartı, İslam, el-İslam, sin, la, min, değil mi? İslam'ın esası, sin, la, min. Selamet yani. İslam, selametten gelen bir kelimedir. Herkes, selamun aleyküm, Allah'ın rahmeti üzerine olsun kardeşim. Allah'ın rahmetini kardeşim için dua ediyor. Selamun aleyküm, ey Allah'ın selameti senin üzerine olsun. Sen de selametli olasın, hasta olma, fakir olma, dertli olma, cansız olma, sağlam tabi afetlerden emin bir insan olsun, selamın bana. Biz Müslümanız elhamdülillah. Müslüman olduğumuz için hep kardeşlerimize böyle selamet istemek boynumuzun borcu. Kardeşlerimiz için selameti istemek boynumuzun borcu yani İslam'ın vazifesi. Yani herkese biz selam verirken devlet tabi selamı bildiklerimize veriyoruz, gördüklerimize veriyoruz. Fakat hep Müslüman kardeşlerimiz, hepsi Müslüman Allah'a dolayısıyla dualarımızda müşterek. Ettehiyyatının en birincileridir. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve sayyidat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekat. Esselamu aleyna ve ala ibadillah. Yani Peygamber, evet, selamını aldım ya Rabbi. Fakat bil mukabele, Esselamu aleyna, Esselam bizim üzerine ve ala ibadillahi salihin. Ne kadar senin salih kıldığın ümmet-i Muhammed'den varsa hepsimize olsun. Hepsi ümmet-i Muhammed selametli olsun. Onun için selametli olan insanlar birbirinin aleyhinde konuşmaz, birbirinin aleyhinde hatalı da olsa, sabahatli de olsa, kusurlu da olsa onu örtmeye, bastırmaya, tapınmaya çalışır. Müslümanlığın alameti bu. İsa Aleyhisselam'ın bir sözünü tekrarlayıp, İsa Aleyhisselam sormuş cemaatle. Siz demiş, gece soğuk bir havada yatıyorsunuz diyor öyle. 5-10 sinirden. Bir de kalktınız, baktınız ki arkadaşlarınız üzerinizi açın, ne yaparsınız? Örseniz efendim demişler. Örseniz efendim. Ya demiş, bir gecenin muhafızasından daha üstündür bir adamın şerefi. Bir adamın sıhhatından, sağlığından daha önemlidir. Onun şerefi, onun efendim haysiyeti. Bu haysiyet şerefi ihlal etmek, onun üstünü açık olan üstüne buz katmak gibidir. Allah kusurlarımızı affetsin. Onun için kendilerimize, bildiklerimize, bütün kardeşlerimize karşı sevgi ve muhabbetlerimize daim olmak, onlar hakkında da bildiğimizde, bilmediğimizde de haklarına daima hayır dualarsak, Müslümanlığın vazifesidir. Allah güzel yoldan hiç yerinizi ayırmasın. Beraber cümle salatlarla selamlayalım. Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke ya Habiballah. Esselamu aleyke ya Habiballah. Okuduğumuz derslerden bir kısa bir hüda söyleyeyim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mutedir kana. Yani güzel hadisleri mutedir. Ne fazla uzun, ne fazla kısa, ne fazla şişman, ne fazla zayıf. Mutedir. Beyaz. Beyaz. Sakalları müderrer. Yanlarda müderrer. Kaşları gayet güzel. Gözlerinin siyahı siyah, beyazı beyaz. Efendim. Onun içine ne zaman bitler var, daha yeni bitler, eskiden çok vardı. Bunlar ne bit tıkanmış, ne de üzerine bir sinek konmuş. Bir sinek tıkanmamış, bir bit de vücudunda bulunmamış. Öyle olmakla beraber, def-i hacet ettiklerinde, kazıratını yer yıkar gibi, yer yıkardı. Bunun kazıratını kimse görememiş. İdrarı mis gibiydi. İçediği idrar dediğimiz su, mis gibi içilirdi. Su olarak da içemedi. Vücut içerikleri mis kokusuyla, koku sürülmeselerde, geçtiği yollardan buradan Peygamber geçmiştir diye anlarlardı kokusundan. Herhangi bir çocuğa elini sürerse, bu çocuğa Peygamberin eli değmiştir diyerekten herkes bilirdi. Kokusundan yani. Herkese karşı güler yüz, tatlı diliyle karşılamıştır. Hizmetkarı olan Enes'e hayatları boyunca ya Enes niçin bunu böyle yapmadın demez. Dedikleri maşallah sen bu mâlem yüksellemin. Allah kılıyorsun ki yaparım demiş. Demek ki Allah kılıyormuş sen de yapmamışsın. Senin de bahtın yok diyor. Hizmetkarlarını azarlamamışlar. 70 kadar hizmetkarı var. 20 kadar müezzini varmış. Efendim, 100 tane koyunun hiç eksik olmazmış. Fazlasını keserler, dağıtırlar, 100 tanesini de kendi efrad halisi için dağıtırlarmış.
atlarını, arabalarını da geçen derse saymıştık ki Cenab-ı Peygamber'in orucu açlığından değil, karnına taş bağlaması açlığından bulamadığından değil. Ümmet-i Muhammed'e kasti peygamberdir peygamber. Halkın acısına iştirak ediyor. Bir fiil, laflarla değil. Biz de hakkıyız diyoruz ama halkı hiçbir acısıyla acılamıyoruz. Ama peygamber halkın acısıyla karnına taş bağlayıp yemiyor. Sizde de yok, daha ben diyor. Madem siz açsınız ben de açım diyor. Halbuki dağlarına altın olmak için kendilerini azıklar. Altın de, yağdır etrafına altın yağdır. Yok işte ben bir gün aç kalayım Allah-u Teala'ya tedarruğun niyaz değil. Bir gün de gördüğüm vakitte Allah-u Teala size değil ki elhamdülillah dedi. Gördüğünüzü de yazın. Allah şefaatine cümlemizi nail eylesin. Bu peygamber ahir zamanında yolundan hiçbirinizi ayırır. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Veliyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya hayr halkillah. Esselatu vesselamu aleyke ya nur arşillah. Esselatu vesselamu aleyke ya emine vahyillah. Esselatu vesselamu aleyke ya men zeyyenehullah. الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله. الصلاة والسلام عليك يا من كرمه الله. الصلاة والسلام عليك يا من عظمه الله. الصلاة والسلام عليك يا من علمه الله. الصلاة والسلام عليك يا من سلمه الله. الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين. الصلاة والسلام عليك يا رسول رب العالمين. صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وحملة عرشه وجميع خلقه على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعلنا من التوابين، اجعلنا من المتطهرين، اجعلنا من عبادك الصالحين، اجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اهدنا من عندك، فأفض علينا من فضلك، فأسبغ علينا من رحمتك، فأنزل علينا من بركاتك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآفنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، فقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا، وإيمانا دائما وكاملا، وقلبا خاشعا وشاكرا، ولسانا صادقا وذاكرا، ودينا قيما، وعلما نافعا، وعملا مقبولا، ورزقا واسعا، وتجارة لن تبور. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا خفي الألطاف نجنا مما نخاف. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك، فالعمل الذي يبلغنا إلى حبك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم باسمك الأعظم برضوانك الأكبر اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب أمة محمد. اللهم سلم إيماننا وإيمان أمة محمد. اللهم فرج كربنا وكروب أمة محمد. اللهم أصلح أهوالنا وأحوال أمة محمد. اللهم أصلح أولادنا وأولاد أمة محمد. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين.
توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولأقربائنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين كافة عامة يا رب. Dualarımızı kabul et ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Seni sevenlerden ve seni can yürekten seni sevip sana itaat eden kulların arasında bizler de kabul et ya Rabbi. Bu sevgini de bize ihsan et ya Rabbi. Sen o sevgiyi bize ihsan etmezsen biz seni sevenlerden olamayız ya Rabbi. Sen onu bize ihsan et ya Rabbi. Seni sevelim ya